Croeso i sesiwn Carlam Cymru. Heddi i ni'n fynd i fod yn edrych drosto unedau 1.2 a 1.5 a i ni'n edrych yn fanwl ar y gwaith ymarferol. Byddwn ni'n edrych drosto profion fflam, profion am garbonadau, profion am ionau grŵp 7 ac yna yn edrych ymlaen at ffactorau sy'n effeithio adweithedd, dull casglu nwy a dull mesur tanbeidrwydd golau, sef mesur gwaddod sy'n cael ei greu. Amcanion y wers yw i adnabod cyfansoddion ionig anhysbys gan ddefnyddio profion fflam a profion cemegol ar gyfer ionau, a dyma uned 1.2. Uned 1.5 wedyn yw i ymchwilio i'r ffactorau sy'n effeithio ar gyfradd adwaith gan ddefnyddio dull casglu nwy neu drwy fesur tanbeidrwydd golau. Cofiwch mi fydd gofyn i chi ddangos sgiliau ymarferol cyffredin pan yn cynnal eich gwaith ymarferol. Mi fydd angen dealltwriaeth o sut i cynnal asesiad risg, adnabod newidiynau a profion teg ac yn y blaen. Felly, ymlaen â ni ar wers. Felly, y peth gyntaf i ni'n mynd i edrych yno yw profion fflam. Y peth rhwyddau i wneud gyda rhain yw rhoi flaen pennyn llaeth yn sampl soled sydd yn cael ei brofi. Byddwch chi ddim yn gwybod beth fydd y sampl, jyst sampl anhysbys bydd e. Rhowch y sampl yn rhan boethaf o'r fflam Bunsen gyda'r twll aer ar agor. Mae angen i chi fod yn really gofalus pan ych chi'n wneud hwn. Yn amlwg, mae risg mawr o ran llosgi eich hunain. Felly, jyst byddwch yn ofalus bod chi ddim yn rhoi eich dwylo neu unrhyw beth arall sy'n gallu cydio mewn fflam ar bwys y Bunsen burner. Okay. Os i ni'n edrych arno y canlyniadau, potasiwm sy'n leilac, mae sodiwm yn felyn, calsiwm wedyn yn rhydd goch a lithiwm yn goch. Y ddoi llun arall sydd gyda fi lanna yw bariwm sydd yn felyn wyrdd a copwr sydd yn wyrddlas, ond does dim rhaid i chi gofio rhain. O ran sut mae grŵp 1 yn adweithio hefyd, mae metal a ocsigen yn creu metal oxid, felly mae pob metal yn grŵp 1 a grŵp 2 hefyd yn gallu adweithio gyda ocsigen i creu, fel enghraifft, calsiwm yn adweithio gyda ocsigen i wneud calsiwm ocsid. Hefyd mae rhaid i chi fod yn wybodol fod sodiwm a dŵr yn creu sodiwm hydroxid, neu fod unrhyw metal a dŵr yn creu unrhyw metal hydroxid. A y rhai dylsech chi weld yn eich dosbarth yw lithiwm, sodiwm a potasiwm yn adweithio ar ben dŵr i dangos sut mae'r adweithedd yn newid lawr y grŵp. Felly, os edrychwn ni ar y tabl sydd ar y sgrin, mae lithiwm yn arnofio, mae fe'n ffisan ac yn symud yn eitha gloi ar ben y dŵr, achos mae pob metal yn grŵp 1 yn ysgafn iawn. Does dim lawer o dwysedd ganddyn nhw. Maen nhw'n llai dwys na dŵr. Mae sodiwm wedyn yn adweithio tymed bach yn fwy, so mae fe'n arnofio, mae fe'n ffisian, mae fe'n symud yn gloi ar ben y dŵr ac hefyd mae'n ymdoddi. Potasiwm yw'r un sydd am adweithio o fwyaf, a mae potasiwm yn arnofio ar ben y dŵr, mae fe'n ffisian lot, mae fe'n symud yn gyflym iawn, mae fe'n ymdoddi a hefyd mae fe'n llosgi i greu y fflam pinc leilac na ych chi'n gweld o dan y tabl. Iawn, felly dyna adweithedd grŵp 1 ac ati. Y prawf nesaf ar ôl eich profion fflam i gweld os metal o fewn y samplau fydd y prawf am ion carbonad. Yn fan hyn, i ni'n ychwanegu asid hydroclorig gwanedig mewn i tiwb berwi cyntaf ac i ni'n adio wedyn y sampl i fewn. Unwaith bod ni'n rhoi'r sampl fewn, mae angen i ni rhoi y topyn ar ben y tiwb berwi gyda tiwb cludo yn mynd mewn i pibell arall a tiwb berwi arall yn llawn o dŵr calch. Mae'r adwaith yn y tiwb berwi cyntaf yn creu metal clorid, dŵr a nwy carbon dioxid. A'r nwy yna sydd yn mynd trwy'r tiwb cludo mewn i'r tiwb berwi arall, yr ail tiwb berwi sy'n llawn dŵr calch.
Mae'r carbon dioxide yn adweithio gyda'r dŵr calch i ffurfio solid anhydawdd, sef calsiwm carbonad. Y fwyaf o carbon dioxide sy'n cael ei greu, y fwyaf lleithog eich dŵr calch sy'n, a dyna sut ni'n gwybod bod ion carbonad ar gael. Yr arbrawf olaf yn y set yma fydd arbrawf am ionau grŵp 7, ac yn yr arbrawf yma mae angen creu hydoddiant mewn dŵr yn gyntaf mwyn i'r ionau fod yn rhydd i adweithio gydag arian nitrad. Mae'r arian o'r arian nitrad yn dadleoli yn yr adweithydd yma i greu, enghraifft, arian bromid, neu arian clorid, neu arian iodide. Mae'r hydoddiant yn droi yn lleithog achos fod solid yn cael ei greu ddim yn hydawdd. Felly mae'r cymysg yn y tiwb yn troi'n lleithog ac yn llawn o waddod fel enghraifft clorid sydd yn dangos yn wyn, iodide yn droi'n felyn a bromid yn hufen. Felly os edrychwn ni ar y llun sydd ar y sgrin, dyma iodide achos ei fod hi mwy felyn. Dyma bromid, achos ei fod hi yn fwy hufen. Dyma clorid. A dyma dim adwaith. Os sylwch chi, y gwahaniaeth rhwng bromid a clorid, mae'r clorid yn gwyn llachar iawn. Mae'r bromid yn fwy hufenog. Mae fe'n gallu fod yn melyn golau yn dibynnu arno faint o bromid sydd yn y sampl. Esgusodwch fi. Mae'r grŵp 7 hefyd yn adweithio mewn adweithiau dadleoli gyda'i gilydd, a dyma sut mae grŵp 7 yn dangos adweithiau i fyny neu i lawr y grŵp yn dibynnu ar sut ych chi'n edrych arno fe. Felly os, enghraifft, mae clorin yn adweithio gyda potasiwm bromide, mae'r clorin yn adweithio gyda'r potasiwm yn dadleoli y bromin i greu potasiwm clorid a bromin wedyn fel gwastraff. Mae'r halogen sydd fwy adweithiol yn dadleoli'r un sydd llai adweithiol, fel y welwch yn y tabl ar y dde. Felly, yn amlwg, dyw clorin a potasiwm cloride ddim mynd i adweithio, ond gan mai clorin yw'r halogen sydd fwyaf adweithiol, nid oes adwaith yn mynd i cael ei weld rhwng potasiwm clorid a bromin a potasiwm clorid a iodine chwaith. Gyda potasiwm bromid, mi fydd y clorin yn dadleoli y bromid i greu potasiwm clorid, ond ni fydd adwaith rhwng potasiwm bromid a bromin, yn amlwg, a ni fydd adwaith chwaith gan potasiwm bromid a iodine, achos fod iodine yn llai adweithiol na bromin. Ond, gyda potasiwm iodide, mi fydd adwaith rhwng clorin a bromin, felly fyddwch yn ofalus pan rydych yn esbonio hyn, cofiwch mai hyn yn digwydd achos fod electronau yn fwy agos i'r niwclews lle mae'r protonau yn bositif, y fwyaf uchel rydych chi yn grŵp 7. Felly mae adweithiau yn gostwng fel chi'n mynd lawr grŵp 7. Ac felly, symudwn ni ymlaen i sut i fesur cyfradd adwaith, sef mesur cyflymder yr adwaith gan fesur naill ai cyflymder caiff adweithion ei ddefnyddio lan, neu trwy mesur cyflymder caiff cynhyrchion ei greu. Mae 3 ffordd i ni'n gallu mesur cyfradd adwaith, sef mesur y newid mewn mas, rhwng adwaith fel enghraifft magnesiwm mewn asid hydroclorig. Gallwch chi mesur cyfaint nwy sy'n cael ei ffurfio naill ai drwy defnyddio chwistrell nwy, neu gallwch chi hefyd ddefnyddio sylinder fesur benni weired. Ac y ffordd ola wedyn yw i mesur ffurfiad gwaddod. Yn y sleid nesaf,
a'r sleid ar ôl ni hefyd, edrychwn ni yn fwy manwl ar mesur cyfaint nwy a mesur ffurfiad gwaddod. Yn yr arbrofion yma, fydd llawer mwy o bwyslais ar creu asesiad risg ac eich sgiliau ymarferol cyffredin ac yn y blaen. A cofiwch fod angen cofnodi canlyniadau yma mewn y ffordd cywir i creu graff. Hynny yw, mae angen fod y cyfant nwy sy'n cael ei greu, fel enghraifft, ar yr ochr chwith yn y tabl chi'n cofnodi eich canlyniadau, ac amser ar yr ochr dde o'r tabl ac yn y blaen. Felly, symudwn ni mlaen nawr i edrych ar yr arbrofion yma yn fwy o manylder. Felly, sut ydych chi'n mesur newid mewn nwy? Rydych chi'n gosod y cyfarpar fel sydd yn y diagram, felly mae angen fflasg conigol yn llawn asid hydroclorig a rhibon magnesiwm fel enghraifft. Rydych chi wedyn yn rhoi topyn gyda tiwb cludo yn mynd mewn i cafn yn llawn dŵr. Mae angen fod y dŵr yna wedi llenwi silindyr mesur hefyd. Felly, y peth rhwyddau i wneud yw i llenwi'r silindyr mesur, rhowch bys bawd uwch ben y silindyr mesur a troi y ben y weired i mewn i'r dŵr yn y cafn. Yna clampiwch e, felly mae'n eisiau cwbl o dwylo arnoch chi i wneud hyn yn iawn. Mae eisiau fod y silindyr mesur yn llawn dop o dŵr mwyn i chi defnyddio'r silindyr mesur i casglu ac i fesur yna unrhyw nwy sy'n cael ei gasglu o fewn y silindyr mesur. Unwaith bod chi'n rhoi y magnesiwm o fewn yr hydrochloric acid, dyna pryd mae'r adwaith yn mynd i digwydd, a mae eisiau bod chi'n eitha cloi yn rhoi y tiwb cludo a'r topyn ar ben y fflasg conigol i ddechrau off da. Mae'r adwaith yma yn creu metal clorid a nwy hydrogen, a'r nwy hydrogen yw beth rydych chi'n mynd i fod yn casglu o fewn y silindyr mesur. Unwaith bod chi wedi wneud hynny, chi'n cofnodi'r cyfaint o nwy hydrogen sy'n cael ei alyru bob 10 eiliad. Chi'n cadw mlaen i amseru nes nad bod unrhyw nwy arall yn cael ei ymddangos i gael ei greu. Y rheswm chi'n gallu gweld hynny yw fod dim rhagor o sgwigod yn dod o fas o'r tiwb yn cludo. Pan ych chi'n dod i cofnodi eich canlyniadau, y graff welwch chi ar y sgrin ar y funud, dyna'r fath o graff rydych chi'n edrych am. Chi'n edrych am y cyfaint o nwy yn cynhyddu yn cyflym ar y ddechrau ac yna yn mynd yn fwy araf mewn eiliadau, dim mewn munudau. Felly yn ola, edrychwn ni ar sut i fesur tanbeidrwydd golau. Mae'r adwaith yma yn adwaith rhwng sodium thiosulfad ac asid hydroclorig gwanedig. Mae'r adwaith yn creu sylffwr fel solid sydd yw'r rheswm pam rydyn ni'n gallu fesur y tanbeidrwydd golau. Mae'r solid yma yn anhydawdd, felly mae'n creu yr hydoddiant i fynd yn lleithog. Hefyd mae gennych chi dŵr, sodium chloride a nwy sylffwr diocsid yn cael ei greu. Mae rhain yn cael ei greu fel gwastraff, ond mae fe werth nodi fod sylffwr diocsid yn drewi. Mae'n drewi fel wyau, felly byddwch yn ofalus, pridwch a anadlu gormod o fe mewn. Dyma'r fath o arbrawf lle mae lot i mynd nôl i'r asesiad risg. Felly, ni'n edrych yn fwy arno eich sgiliau ymarferol chi fan hyn, a sut i greu asesiad risg, yn wneud yn siŵr bod chi'n cynnal yr arbrawf fel prawf teg ac yn y blaen. Felly, y pethau i nodi yw, mae'r sodium thiosulfide yn boeth, felly mae rhaid i chi fod yn ofalus yn arllwysau ac yn y blaen. Os ych chi'n gostwng rhai, byddwch yn ofalus pan ych chi'n clirio fel lan, achos eto mae fe'n boeth, pidwch a wneud niwed eich hun. Mae asid hydroclorig yn cael ei ddefnyddio, so eto mae rhaid i chi fod yn ofalus. Os ych chi'n gostwng rhai arno eich dwylo, golch eich dwylo, a just bod yn synhwyrol yw'r peth gorau mewn lab. Mae rhaid bod chi yn gallu gweld trwy
yr hydoddiant i ddechrau off gyda. Felly mae lot o ansicrwydd yn yr arbrawf yma, achos mae lot yn dibynnu arno faint mor dda chi'n gweld y croes. So, i wneud y prawf yn deg, mae rhaid i chi wneud siŵr bod chi'n ddefnyddio'r un croes pob tro, a fod y croes yn siap digon clir i chi cael gweld e, ond dim yn rhy glir fel bod chi'n mynd i gweld e trwy solid anhydaw, os yw hwnna'n neud synnwyr. Hefyd, cyfnodwch yr amser a gymerodd i'r groes diflannu. Dyna beth mae'r ansicrwydd yn mynd i ddod mewn i. Dyma y graff dylsech chi weld. A'r drwysedd golau yn gostwng. Iawn, felly mae'r amser y munudau yn mesur, ydych chi'n gallu gweld y croes ar y diwedd dal, neu nad ydych chi. Os nad ydych chi, dyna pryd mae'r arbrawf yn bennu. A dyna fe. Diolch am wrando a gwelwn i chi eto.